Ассаламу алейкум, квез и чӀаван хийирар хьурай. Къе за са темадик галукьда. Фекьийри сирарал кӀелзавай Фатигьа сурадин перевод квез лугьуз кӀанзава заз. Килиг кван, фекьидиз аид са шей аватӀа Фатигьа сурада, тахьайтӀа чаз жуваз чан алайбуруз аид ятӀа, килиг кван, иншаллагь. Фатигьа вич ачухзавайди гьа чӀал я. Фатигьадин сад лагьай аят: بسم الله الرحمن الرحيم. Мергьяматлу, регьимлу Аллагьдин тӀварцӀелди. Сад лагьай аят икӀ лагьай чӀал я. Кьвед лагьай аят: الحمد لله رب العالمين. Гьамд хьуй Аллагьдиз, вири алемрин Раббидиз. Кьвед лагьай аят икӀ лагьай чӀал я, чан лезгияр. Пуд лагьай аятни: الرحمن الرحيم. Мергьяматлу, регьимлу. Кьуд лагьайди: مالك يوم الدين. Эвездин йикъан гьакимдиз. Яни къиямат йикъан, соргъу-суал, суал-жаваб йикъан Раббидиз. Амни а дуьньяда жеда, иншаллагь, гьар касди вичин авур амалриз гуьре жаваб гурвал, иншаллагь, гьам хъсан, гьам пис. Вад лагьай аят: إياك نعبد وإياك نستعين. Тек са ваз чна ибадатзава ва тек са вавай чна куьмек тӀалабзава. Имни, иншаллагь, и аятдин гъавурда кьуна. Инани авач, кьейидиз инани аид са шейни авач. Ругуд лагьайди: اهدنا الصراط المستقيم. Вуна чун дуьз рекьяй твах. Вуна чун дуьз рекьяй твах. Инани кьейида са аидни са шейни авач. Имни чна чаз ийизвай дуьа я. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ругуд лагьай аят икӀ тир: вуна чун дуьз рекьяй твах, дуьа ийизва ман Аллагьдиз. Рекьяй вуна няметар гайибурун, яни дуьз рехъ, иман, диндар, амал, хъсан амалар гайибурун ва ажугъдик акат тавурбурун, яни хъел акатнавайбурик, гьахъ чиз амал тавунвайбурик акат тавурбурун ва чеб рекьяй акъат тавурбурун, гьахъ чирвилер квадарна, ягъалмишвиле гьатнавайбурун. Ибурун рекьиз Аллагьди чун, яни Аллагьдиз дуьазва хьи, чун твамир и рекьяй. Имни уьруьд лагьай аятдин перевод. И сурада килигайла чаз акуна хьи, кьейидаз са шейни авач. Кьейидиз аид, гьадаз аид са шейни авач, чан лезгияр. Ина фекьийри и сура цик кӀелзава сирарал. Яни ибуруз далил вуч я, гьинай атанва и сурарал кӀелин, и Фатигьа сура. ЧӀалгьатӀа им виридалай хъсан сура я, им кьейидазни са шейни аид авач, им только фена, анжах фена жуваз дуьа ийизва, гьанал фена, гьакӀ акъатзава килигайла. Кьейидал фена, сирарал фена жуваз дуьа авуна акъатна хквезва лагьай чӀал, гьакӀ акъатзава и Фатигьа сура гьанал кӀелна хьуй. Амма абурун фикир акӀ туш, абуру ихьтин са ам гъин мумкин жез, са доказательство хьи, яни им кьейидаз са аид ава. Абуру ина и сура кӀелайла саваб кхьизва хьи араб чӀалал. Гьа саваб кьейидаз бахшзава. Гьа манада ибуру кӀелзава кьван има. Гьамани, чан лезгияр, чан мусурманар, заз яб гузвай. Гьамани я пайгъамбарни авунач, я гьадалай сура атанай, я гьадаз яшамиш хьанай санал сагьабайри авунач. Динда, яни ихьтин шей, яни пайгъамбар вахтунда ихьтин са шейни хьанвач. Я гьадалай сура атанвай хийирлу несилра садани ихьтин шей авунач. Яни чаз сад лагьай далил ам хьи, жи пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم-ди, вичин кьейибуруз, вичин невайриз, хтулриз, абуруз и аятар, и умуметни Къуръан кӀелнавани фена сирал. И адаз жаваб авай туш ва кӀелнавай туш. Къуръан чан алайбуруз атанва лугьуз. Ясин сурада лугьузва хьи, Къуръан чан алайбуруз атанва. Яни чан алайбуруз насигьат я Къуръан. Яни чаз кӀелна амал авун патахъай Къуръан атанва. Гьа чун физва гьа са сирал, жаванрини фекьиди Фатигьа лагьана, вурда гъиляй хкажзава, парабурузни чизвай туш Фатигьа гьикӀ кӀелзаватӀа, гила жаванризни фена анал кӀватӀ хьана. Адан араб чӀал кӀелна гьам, адан переводни лугьун тавуна жемятдиз. Гьадалди хтягь хьана тазва. И къацки фена гьанал жуваз дуьа авуна хквезва. Бес и кьейидаз, яда и кьейидаз са Са шейни ийизвачир гьанал фена. Ам гьич, анал тухун, кучукун, ибур гьахъар кьида, гьахъ я, са хуьруьнвиди хьиз гьахъар гана кӀанз, фена кӀанз варисерал. Ну, за сад лагьай насигьат ийизва, яб гузватӀа фекьийри, хуьруьн муллайри яб гузватӀа, яни инсанриз идан переводни, таржумани лагь, чир хьурай. Яди хьи Фатигьа сура кӀелун, им амукьнава совет девирдилай, чидач гьинай атанватӀа, адалай хъсан хьи, гьанал фена, са хъсан са жемятдин насигьат ийин, жемятдиз гьа кьейидаз дуьаяр ийин гьанал, лезги чӀалал, жуван чӀалал. Жаназани ийизва, жаназадихъни гьа са пуд-кьуд мулла катна, фекьи катна, гьабур ийизва. Жаназадиз вири мусурманар хьана кӀанз, гьар са мусурман, са мусурманди вунал Аллагь гьахъарикай сад жаназа ийин гьадаз, жаназа намаз ийин гьанал фена сирарал. ШартӀарикай абурукай садни гъусулни дастамаз хьана кӀанзава. Ва гьакӀа им тир чаз лугьуз кӀанзавайди Фатигьа сурадин перевод, чир хьухь, лезгияр, мусурман, чаз мусурман лугьузва лезгияр, чаз гьар кас чир хьана кӀанзава идакай малумат, чӀехи са сура я. Им мусурманри, капӀзавайбуру гьар намазда, гьар ракатда кӀелзавай са сура я. Пара азаматлу, пара гзаф, пара хъсан насигьатар ава, пара хъсан манаяр ава и сура. Иншаллагь, идан манайрикай са маса са тарсина рахада, иншаллагь. Заз и ихтилатда цуь фикирарни, цуь фагьумарни чириз кӀанзава. Дуьзгуьн яни, гьахълу яни фена сирарал Фатигьа сура кӀелин, яди хьи маса сураяр кӀелин, Къуръан кӀелин фена сирарал. Гьикьван дуьзгуьн я? Эгер дуьзгуьн ятӀа, эгер гьахълу ятӀа, иншаллагь, на чизватӀа далил гъваш, яни субут гъваш, яни им кӀелна кӀанзава, им динда авай шей я. ГьакӀ, эгер чизвачтӀа, са шейни кимир, чизватӀа кхьухь, иншаллагь, культурно жаваб кхьиз жеда квевай, иншаллагь, комментриз. Сагърай, лезгияр.